veux savoir pourquoi certains hommes attirent sans même ouvrir la bouche? C'est simple, ils maîtrisent le pouvoir du silence. Le silence n'est pas un vide, c'est une présence puissante, une tension que ton cerveau interprète comme du mystère, de la force, du contrôle. En biologie, ce calme est perçu comme un signal de dominance. Chez les animaux comme chez les humains, celui qui parle le moins est souvent celui qu'on observe le plus. Les hommes qui séduisent sans effort ne cherchent pas à convaincre. Ils laissent le silence créer le doute, l'imagination et le désir. Ce silence oblige l'autre à combler le vide, à projeter ce qu'elle veut voir en toi. C'est là que tout change. Tu n'as plus besoin de séduire. Tu deviens la projection de son fantasme. Ton calme contrôle la dynamique émotionnelle. Et son système nerveux, lui, interprète ce détachement comme un signal biologique d'attraction. Souviens-toi, les mots séduisent la logique, mais le silence séduit l'inconscient. Apprends à maîtriser ce pouvoir, ou reste un homme qui parle trop et qu'on oublie vite. Abonne-toi et découvre les secrets de la psychologie masculine que personne ne t'a jamais révélés.